Kuv niam, kuv txiv neb nyob li cas lawm os? Kuv tuaj kawm ntawv deb deb lawm, neb puas tseem noj qab nyob zoo li puag thaum kuv tseem nrog neb nyob lawm kuv niam thiab kuv txiv? Ntshe kuv tuaj kawm ntawv deb deb lawm, neb muaj mob muaj nkeeg los kuv twb tsis paub. Neb ho mus ua tej yam hauj lwm uas hnyav hnyav los kuv twb tsis paub. Kuv niam, kuv txiv neb nyob li cas lawm os? Neb puas tseem noj qab nyob zoo li puag thaum ub lawm kuv niam thiab kuv txiv? Twb xav hais tias thaum twg tau so ces kuv yuav los saib neb no los twb yog vim txoj kev deb deb es nim los tsis tau thiab kuv niam thiab kuv txiv. Es neb ua niam ua txiv, thov neb tsis txhob xav li cas rau kuv, ho zam txim pub rau kuv thiab kuv niam thiab kuv txiv. Es yog hais tias thaum twg muaj sij hawm ntev me ntsis rau kuv ces kuv mam li los saib neb os kuv niam thiab kuv txiv. Thov neb ua niam ua txiv nyob los neb ho tso siab rau kuv thiab os kuv niam thiab kuv txiv. Neb tej lus uas neb qhia rau kuv ces kuv yeej khaws cia hauv kuv lub nruab siab, tsis pub ploj mus li os kuv niam thiab kuv txiv. Neb nyob los neb tsis txhob txhawj txhawj, tsam ces kuv ho mus txhoj puag qhov twg thiab kuv ho mus ua tej yam tsis zoo thiab os kuv niam thiab kuv txiv. Kuv yeej mloog neb tej lus zoo, neb hais li cas kuv yeej khaws, yam phem ces kuv yeej tsis khaws, yam zoo neb cov lus qhia rau kuv ces kuv yeej khaws cia hauv kuv lub nruab siab, tsis muaj hnub kuv yuav pov tseg li os kuv niam thiab kuv txiv. Es neb tso siab ntau thiab os. Neb ua niam ua txiv nyob pem tsev los thov neb tsis txhob mus ua tej yam hauj lwm hnyav hnyav thiab os kuv niam thiab kuv txiv. Yam ua tau ces ua, yam ua tsis tau ces kav liam, thaum twg kuv los kuv mam li ua kuv niam thiab kuv txiv.